ferched. Helo. Helo. Chi'n gwybod beth yw'r peth pwysicaf un am yoga? Anadlu. Anadlu. Ie, wir. Ie, dwi'n cytuno. Anadlu. Mae anadlu yn llawer pwysicach na siwt ni'n symud y corff, be ni'n neud gyda'r corff. Mae hwnna'n bwysig, ond mae'r anadl yn bwysicach. Iawn? Felly heddiw, da ni'n mynd i anadlu mewn ffyrdd gwahanol. Mewn yoga, da ni'n newid yr anadl mwyn cael effaith gwahanol ar y corff. Weithiau, da ni'n anadlu mwyn cael mwy o egni. Weithiau, ni'n anadlu mwyn tawelu yr egni neu ymlacio. A mae'r anadl cyntaf ni'n mynd i wneud yn un da iawn ar gyfer pan chi'n teimlo chydig bach yn grac neu'n flin yn iaith y gogledd, crac neu'n flin, neu'n rhwystredig yn frustrated. Ydych chi'n teimlo'n rhwystredig weithiau? Ie? Ti'n teimlo'n flin neu'n grac weithiau? Ie? Da ni gyd yn dydan. Felly mae'r anadl yma'n helpu ni i gael gwared o'r teimlad yna o fod yn flin neu'n rhwystredig. A'i enw fe ydy anadl y llew. Dwi'n credu na'r rheswm mae o'n helpu ni pan ni'n teimlo'n grac ydy achos mae o'n edrych mor ffynnu, mae o'n neud i chi chwerthin ar ôl i chi wneud e. Felly, na i ddangos o i chi gyntaf, iawn, a mae'n hollol ffain i chi chwerthin ar fy mhen i, dim problem o gwbl. Felly mae anadl llew yn edrych fel hyn. Chi'n barod? Hyd i sido. Mae o'n un bach doniol yn dydi, iawn. Ac eto edrychwch. So beth sy'n digwydd yn fanna, mae'n hafod i'n dod mas. Mae'r llyged yn edrych lan. Tafod mas, llyged lan. Triwch hwnna, tafod mas. Llyged lan. Da iawn, oce? A'r unig beth i ychwanegu wedyn ydy'r sŵn mawr na trw'ch ceg, oce? Felly, na i jyst ongli ffordd hyn. Ni'n mynd i wneud hwn rhyw 5 o weithiau, a wedyn gweld sy'n ni'n teimlo ar y diwedd, iawn? Barod? Steddwch lan yn dal. Fel llew balch, oce? Brest agored. Oce, anadlu mewn. Falle ddim wneud o heb giglo. Anadlu mewn. Ag eto. Ag eto. Ag un tawel, babi llew, babi llew. Stafe ddim llais mawr, okay? Babi llew. Da iawn eto. Ag un mawr, dadi llew i orffen. Da iawn chi. Felly dyna anadl y llew, a mae'n gret pan chi'n teimlo'n grac, yn teimlo bach yn flin, neu jyst bach yn rhwystredig ac eisiau cael gwared ar ychydig bach o egni. Iawn?